Problema che setimana che vien metemo la roba lì. 15 giorni adeso. tempo lì, proprio fato adeso, che xe uguale. Fermo. Uno secondo, ah. Due partite, eh? Tranquila, via. Gianni. Quando guadagniamo, no, dentro, fora. Dentro. Io lascio sempre fora, eh? Io lascio sempre fora. Ogni tanto. 26, 25. Si avanti di 4 secondi. Adesso aspetta un attimo. Guarda che non è 26. Perché metto sempre, perché se pol dare dopo, perché xe sempre slargato, quindi che cambia la quadratura. Tranquilo, però. Allora non si può dare a nessuno, a niente. Non so, ma è riuscito proprio su questo? capito? Eh? Cosa vuoi? Non è che ho scritto adesso un po', la bella Energy. In effetti. Cioè, non so capito, eh. Giusto che gli altri che facevano. Quasi gratis. Ho fatto vedere le foto, Gianni, le erbaze per cose di... Quando toca la bala se fa. Sì, avanti di 3 secondi. Avanti di 2 secondi? 3. Aspetta, dopo. Sì. Lui, lui. Vai. Dopo meto a cambiare. Bisogna che, speta, devo farlo. Tenele lì. Quando parte te marchi, quando se ferma te rimarchi. Dove? L'inquadratura va sul sito, via. Sì, go visto che pol cambiare. Son giusto col tempo? Quanto? Poco? Beh. 3 secondi. Io sono fermato. Bisogna che capisse quando perché un scatino. No, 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 la macchina a volte ti mette. Perché, beh, bisogna che speta un secondo, perché una volta lo toco e basta. No, fa parte, no, no, così. Ma so, devo far, infatti. No, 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 fa, fa, fa. Mi faccio quanto tempo? Ecco, 3 secondi. È stato. Perché se la man su da. Ho scritto sì. Sì, ma scritto no. Man mano, come ti dicevo, comunque se parliamo calcio, perché se si parla, parlo come io, perché se noi parliamo calcio, vuol dire che non si parla calcio. Ma sono cresciuto con l'istituto. E sono su creatura, 31, 31. Vai, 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 vai. Poco de L'ultima volta sempre per scherzare, perché non per stare qui. No, no, sono andato, ma per forza, sono due niente. Fenomeno! Fenomeno! Fatti distinguere, dai, bravo! Sì. Fatti notare, bravo! Atento, mi fermo. Xe una roba che se fa sempre, se deve far ogi, se mi penso, Dio caro. Ma che caso fischi, se lo vedete? Sì, perché non ho capito il tempo. Se partìa allora no. Finìa la partita, finìa la partita. Sì, bravo. Adeso, sti qui che te spara subito una scambiata in testa. Esato. Capito? Se doveva pasare i sport nostri. No digo gnente. Adeso che sport... No digo gnente. No digo gnente. Due de sport nostri. No, sai, alcune cose che comincia a starme sui coglioni. Parché? Che devi regalare i gol ogni volta inizio partita. Sì, sì, sì. Parché alora la partita quando... Ah, no, che se pol evitare, se pol evitare. E vedi che sta proprio regalando sta volta. E qui che mete giù di più la gente l'esperiensa. Ho visto Bertinato come ha fatto il pivot. Sa che voleva fare il pivot? Bertinato. Sì, tuti i baloni che ghe dà, tuti i rimorchi che tuti quanti fa. Dio, che no le monti su un balon. Cambià l'inquadratura, no? sono in corto. Bravo, Dente, va ben, va ben. Se no te vedesi mia el discorso qua, te podaresi anca zoomar su qualche azion. Se fa el 25 come a Trasani. Dai, fa silensio. Partigiani che lagan, poi no. Fanno così. Marco. anca dentro un altro atacante, parché pol tirar fora, dipende da che. Questo no inporta, ma lo meto lì. Io 5000, Ciao.